lahé Nabi, peue rayeuk uroe lahé Nabi nyoe jeuet ataupun han jeuet? Maka Imam As-Suyuti neujaweueb, "Wal jawabu indi, inna aslan nabi," bahwa sungguh dalil untuk peurayeuk uroe lahé Nabi. Meunyoe teukeudi bak saboh teumpat nyan na baca zikir, bak teumpat nyan na baca Quran, bak teumpat nyan na, yaitu baca hadis Nabi, bak teumpat nyan na peusapat makanan, pajoh makanan ramé-ramé, bak teumpat nyan na peugah masalah uroe lahé Nabi, seumeunjak Nabi lahé hingga Nabi wafeuet, maka meunurot lôn, kheun Imam As-Suyuti, nyan teugolong keupada bid'ah hasanah. Karena meunoe mi lôn peugah Abu bandum, gurée ban bandum, bék sampai na peumahaman lam geutanyoe masyarakat, peugét Maulid Nabi nyoe han jeuet. Na ureuëng komplain nyang bahwa peugét Maulid Nabi nyoe han jeuet, pakon bid'ah. Pakon bid'ah, Teungku? Karena Nabi hana geubuet. Sama dengan sesuatu nyang hana geubuet lé Nabi bid'ah. Nyan meunurot seukelompok di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah. Boh ka umi. Meunyoe uroe nyoe tapeugah, buet nyang hana geupeubuet lé Nabi bid'ah, nyoe le that bid'ah nyoe ki. Kullu bid'atin dhalalah, geupeugah. Tiep-tiep bid'ah sesat. Wa kullu dhalalah finnar. Ureuëng nyang sesat lam neuraka. Nyoe le that bid'ah nyoe. Hai mi, Abu. Masa Nabi ceuramah hana pakai mi. Tapi lôn ceuramah meunoe, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Neudeungoe? Payah neudeungoe nyan. Sama dengan pakai mic bid'ah. Karena Nabi hana peugah. Nabi hana pakai mic. Meunyoe tapeugah buet nyang hana geupeubuet Nabi bid'ah, sesat, nyoe pakai lampu nyoe umi nyoe bid'ah. Nabi jameun hana pakai lampu nyoe watée dakwah. Ka nyan? Nyan. Meunyoe tapeugah buet nyang hana geupeubuet lé Nabi bid'ah, geutanyoe le bid'ah umi. Pakon? Masa Nabi hana boh ié lam galon. Masa Nabi hana akuarium, hana. Galon ié nyan hana. Kiban cit Teungku, masa Nabi ureuëng syiek ban bandum, nyan kaméng geupluek göt that, nyan geupluek kaméng, nyan geuadée bak kaméng tersebut, geuikat pha ban peuet krek pha, lam nyan Nabi geuboh ié untuk jak beupeurang. Meunyoe tapeugah buet nyang hana geupeubuet Nabi bid'ah, maka ureuëng syiek ban bandum le that bid'ah, Honda taék bid'ah. Pakon? Karena masa Rasulullah hana Honda. Masa Rasulullah hana moto. Nyang na hanya unta ngon kuda. Meunyoe tapeugah buet nyang hana geupeubuet lé Nabi bid'ah, sama dengan geutanyoe uroe nyoe, nyoe cit ban bandum, ban bandum ahli neuraka. Nyan menurut pendapat yang diberpendapat oleh kelompok sebelah. Azan dua goe uroe Jumat. Azan dua goe uroe Jumat, masa Rasulullah tiga azan. Masa Nabi geutanyoe ureuëng syiek ban bandum, azan uroe Jumat tiga. Pajan Teungku masa azan dua goe uroe Jumat? Di masa Khalifah Utsman bin Affan. Bolehkah kita mengatakan Utsman bin Affan nyan adalah ahli bid'ah? Sedangkan Utsman bin Affan ureuëng nyang geujamin syeuruga Rasulullah. Nabi pernah geukheun bak Bilal, Bilal bin Rabah, ureuëng nyang azan nyang peurtama lam donya ni, "Hai Bilal, Lôn kalon Bilal, su teulapak sandal gata Bilal lam syeuruga. Lôn deungoe su teulapak silop gata Bilal lam syeuruga, Bilal. Peue teuma amalan nyang gata peubuet, wahai Bilal?" Bilal geuseuôt, "Ya Rasulullah, lôn hantom kureueng Rasulullah, lheueh lôn tueng ie seumbahyang, lôn seumbahyang dua rakaat wudhu. Usalli sunnatal wudhu'i rak'ataini lillahi ta'ala." Allahu Akbar. Hana pré lôn seumbahyang dua rakaat wudhu, wahai Rasulullah. Bolehkah geutanyoe takatakan Bilal bin Rabah ahli bid'ah? Bilal bin Rabah sesat? Sedangkan Bilal ureueng nyang geujamin syeuruga lé Rasulullah. Nyoe ureueng cit banmandum han ilôk di akai geutanyoe. Makanya bukan lagi nyang kira ambil hukum geutanyoe. Kan berarti sesuatu nyang hana geupeubuet Nabi bid'ah, kan? Ureueng cit banmandum nyang dimuliakan Allah, nyoe peumahaman nyoe kana mi lam rumoh-rumoh sikula. Makanya geutanyoe guru-guru sikula nyoe ureueng cit banmandum beuhati-hati that. Pakon teupeu peugah meunan? Karena ajaran nyan ureueng cit banmandum ka jipeutamong bacut-bacut lam rumoh sikula. Bukan. Meunyoe meunan neupeugah lé droeneuh, ka jeuet cit. Ureueng nyang peugét maulud pun tho teungku. Ka meunan di peurayaan nyan. Kan tanyoe pun peugét maulud nyan. Ureueng nyang peugét maulud pun tho. Meutuléh lam kitab Al-I'lam bi Fatawa A'immatil Islam, karangan Syekh Said Muhammad Alwi Al-Maliki Al-Hasani Al-Makki. Meutuléh lam kitab nyan ureueng cit banmandum, ureueng nyang peurtama peugét maulud, sahibul maulid. Sahibul maulid, empunya maulud. Soe punya maulud? Rasulullah. Rasulullah. Dah dalil teungku. Nabi mi Abu pernah ditanya, "Ya Rasulullah, pakon droeneuh neupuasa uroe Senin?" Rasulullah neujaweueb, "Zaka yauma wulidtu fih." Bak uroe nyoe lôn geupeulahé lé Allah Subhanahu wa Taala. Sama dengan uroe Nabi geupuasa uroe Senin, nyan jeuet dalil bagi geutanyoe nyang bahwa Nabi geupeurayeuk uroe lahé droe Nabi. Makanya bèk na ureueng peugah hana jeuet peugét maulud. Bid'ah. Maulud hana jeuet peugét. Bu maulud pajoh sampoe rumoh mi. Ya, ya kan? Bak ureueng meuninggai hana jeuet sori ureueng meuninggai. Tamè ka baca kayaknya, aneuk-aneuk bakal pajoh. Nyang ureueng meunyanggol, Teungku. Ureueng meunyanggol, ha? Ureueng meunyanggol, ha. Ilôn meunyanggol, man? Beda, beda nyanggut. Beda nyanggut, Teungku. Cit nyanggut payah. Oh, benar. Bukan. Nyang bukan maulud pun, ha? Nabi sendiri dah dalil. Nabi geupuasa uroe Senin umi. Zaka yauma wulidtu, bak uroe nyan lôn geulahé lé Allah, geupeulahé lé Allah, makanya lôn puasa uroe Senin. Nyang keudua, dalil nyang keudua. Nyoe malam nyoe ka peugah dalil maulud mantong lagi. Ka peugah kan sampai na pendapat nyang peugah maulud. Ka peugah pendapat-pendapat nyang jeuet peugah maulud. Deungoe mantong. Nyang beutôi. Ka. Dalil nyang keudua. Hadis nyang dirawi lé Imam Muslim. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aqqa an nafsihi ba'da nubuwah. Nabi ureueng cit banmandum neuakikah keudroe, Nabi neuangkat menjadi rasul. Umu 40 thon, Nabi neuangkat menjadi rasul. Lihat, umu 40 thon Nabi, Nabi neuakikah keudroe. Ma'a warada anna jaddahu Abdul Muttalib aqqa anhu fi sabi'i wiladatihi. Sedangkan Abdul Muthalib, ausi Nabi, pernah neuakikah keu Nabi bak uroe keutujoh Nabi lahé. Bak uroe keutujoh Nabi lahé, Abdul Muthalib neuakikah keu Nabi. Karena umi meunoe, geutanyoe na aneuk teuh, nyan bak uroe keutujoh sunat akikah. Meunyoe aneuk inong, geuyue sie saboh kaméng. Meunyoe aneuk agam, geuyue sie dua boh kaméng. Bak uroe keutujoh lahé aneuk miet geutanyoe, sunat saboh nan, dan juga sunat menggunting rambut. Man teungku meunoe teungku. Aneuk lôn meunan lahé teungku meuninggai teungku, na sunat boh nan, sunat di boh nan. Teukeudi nyoe na aneuk lahé, watée ka lahé meuninggai, sunat keu aneuk nyan saboh nan. Teukeudi nyoe ka meuninggai droeneuh nyoe sunat safa meusidroe nan. Sunat boh nan walaupun aneuk geutanyoe ban lahé ka meuninggai. Maka Abdul Muthalib, Abu Syik Nabi pernah neuakikah Nabi saat umu Nabi 47 uroe. Sedangkan Nabi umu 40 thon leubeh, neuakikah keudroe lom. Sedangkan wal aqiqatu la tu'adu marratan tsaniyatan. Akikah hana dua goe. Akikah geusunatkan sigoe bak uroe keutujoh dan lahé. Hana akikah dua goe. Maka ulama geutanyoe nyang beurakidah Ahlussunnah wal Jamaah neupeutanggong peundapat Nabi ataupun hadis tersebut nyang bahwa Nabi neupeurayeuk uroe lahé droe Nabi. Pakon? Dikarenakan Allah neupuji Nabi sebagai rahmatan lil alamin. Allah neupuji Nabi sebagai rahmat bansigom donya. Makanya lheueh Nabi neuangkat menjadi rasul, Nabi neupeurayeuk lom uroe lahé droe. Padum boh dalil kaum ni? Dua, dua boh. Nyang keulhèe, neukheun lé Syekh Syamsuddin, na sidroe ureueng meulumpo meureumpok ngon Abu Lahab. Abu Lahab ka meuninggai. Na ureueng meulumpo ngon Abu Lahab geutanyong, "Ya Aba Lahab, ma haluk? Kiban keuadaan droeneuh lam kubu?" Abu Lahab keuneuk neuseubut. Kiban neuseubut? "Finnar." Lôn lam neuraka, kheun nyan. Teutapi lôn bak siuroe Allah neupeuringan azeub lôn lam neuraka, yaitu bak uroe Senin. Pakon? Dikarenakan lôn pernah lôn peumeurdeka saboh lamiet nyang beunama Suwaibah Aslamiyah di saat lahé Muhammad. Di saat lahé Muhammad lôn seunang, lôn peumeurdeka saboh lamiet lôn nyang beunama Suwaibah Aslamiyah, maka Allah neupeuringan azeub lôn lam kubu. Mi. Jeuet peugah meuleueh kan? Paleng boh kan bukan lagi nyoe. Ka lhèe, lhèe boh banyak. Lhèe boh. Di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, sidroe peumuda mi leumpah brôk akai. Meunyoe tapeugöt lomba kan, lam dusun ataupun lam desa nyan, meunyoe tapeugöt lomba aneuk muda brôk akai, tiga nyan cok juara. Nyan ukuran brôk akai. Sehingga ureueng banmandum nyang dimuliakan Allah, na beda bak aneuk muda nyan. Dah beda teungku, bak aneuk muda nyan, di saat ditamong buleuen Rabiul Awal, nyan buleuen Maulud, jih dirah bajèe. Bajèe nyang beutôi dirah gleh. Lheueh nyan beurangkat u masjid jak baca Maulid Nabi dan dikhanduri di rumoh untuk dipeurayeuk uroe lahé Nabi. Sedangkan peumuda nyan brôk akai, ureueng gampông meununjong mata kalon. Hai lagèe tukang nangko. Dikeudi peugah lomba, Aneuk muda nyan cok rasa kai tu. Ha? Meuninggai aneuk muda tersebut, meusidroe ureueng hana soe jak. Hana soe jak meusidroe pun. Nyang na jak keuluwarga sagai. Sehingga trok seuruan, "Wahai penduduk nanggroe banmandum, tahadiri jeunazah waliullah." Teukeujot ureueng. Aneuk muda nyan, aneuk muda paleng brok asai. Teutapi trok seuruan, "Neuhadiri, wahai ahli qaryah banmandum, keupada jeunazah waliullah." Lheueh geujak, geujak masyarakat bandum, geucok manyét, geuseumanoe, geuseumanoe, peukafan, geupeukafan, seumbahyang, mé bak kubu tanom. Lheueh tanom masyarakat sidroe na nyang meurumpok, meurumpok ngon aneuk muda tersebut. "Wahai aneuk muda, gata ureueng nyang paleng brok akai lam gampông, pakon gata meurumpok keududukan wali Allah?" Geujaweueb lé aneuk muda tersebut, "Deungon seubab lôn peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Sama dengan maulud nyan jeuet tapeugét. Makanya umi nyoe hati-hati that. Aneuk geutanyoe nyang jok sikula, geutanyoe guru sikula, lakée meu'ah, nyoe guna beuet. Nyoe uroe nyoe, buku-buku di rumoh sikula na nyang jipeutamong peumahaman-peumahaman di luar akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Kamoe mi dayah, Abu, nyoe na kitab nyang payah beutôi, kon buku kitab. Oh watée tabaca ka laén. Na buku di dayah kadang payah beutôi, pakon buku. Oh watée tabaca ka laén. Nyoe hati-hati that umi. Bak lé nyoe dayah baru. Makanya ureueng nyoe kadang-kadang na ureueng komplain. Kiban ureueng komplain nyoe? Pula na dayah dalam hana göt. Meunyoe dayah na pula dalam nyang hana göt, pakon dayah nyan ka meusikula. Umi banmandum nyang dimuliakan Allah, kamoe di dayah mi kon meupeusikula nibak beuet. Tapi kamoe di dayah nyoe meupeubeuet aneuk sikula. Kon meupeusikula aneuk miet beuet. Uroe nyoe ureueng chik kan sini jak bak saboh teumpat nyang aneuk sikula jibaca kitab, Pak. Al-Awamilu fin Nahwi mi'atun lafziyatun wa ma'nawiyatun. Pak. Aneuk miet sikula jihafai awamil. Aneuk miet sikula jihafai kitab, Pak. Sikula nyang na lam dayah. Sineukalan di uroe nyoe kan aneuk inong, aneuk dara-dara, poh 6 ka ngon silukom pat. Na i rumoh droeneuh? Ha? Hana, mon? Poh 6 mi kan aneuk dara ka ngon silukom pat aneuk kalon. Di dayah. Hai Teungku, pat aneuk kalon uroe nyoe, poh 6 aneuk miet agam, ka ngon peci, bajée koko, Quran bak jaroe, kitab bak jaroe, ieng salah pat. Bak dayah. Kamoe mi di dayah nyoe meupeubeuet aneuk sikula, kon meupeusikula aneuk miet beuet. Makanya ureueng chik banmandum, peumahaman-peumahaman di luar akidah Ahlussunnah wal Jamaah nyoe ureueng chik banmandum. Geutanyoe gurée-gurée, peumimpin-peumimpin, geutajaga beugét, bék sampai jitamong lam gampông geutanyoe. Ureueng chik banmandum nyang dimuliakan Allah. Lam maulud Nabi zikir. Lam maulud na seudeukah. Lam maulud na peugah masalah lahé na. Malam nyoe heboh lé gagah jeuet. Zikir, seudeukah, lahé Nabi. Jeuet. Zikir sijeuem, seudeukah sijeuem, lahé Nabi sijeuem, lhée jeuem jeuet. Ih, tak tanya ureueng inong lé. Ureueng inong teungoh lagi. Oh, jeuet. Han woe. Janji. Malam peue nyoe? Senin. Malam Senin diwoe lé tadi. Keu Jumat nyoe. Ya. Lam Maulid Nabi nyan na zikir. Na zikir meunurot inong nyan. Gurèe nyoe Teungku Mbalia mantong zikir nyoe. Lidah meunyoe ni. Lam agama geutanyoe geuanjurkan neubuet zikir. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Sesungguhnya pada ciptaan langit dan bumi, silih berganti siang dan malam, sungguh ada tanda-tanda kekuasaan Allah li ulil albab, tapi bagi ureueng-ureueng nyang na akai. Dah ureueng nyang berakal, allazi yazkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Ureueng nyang meuakai, ureueng nyang beuzikir keu Allah sira dong, sira duek, sira berbaring, nyan tanda-tanda ureueng nyan berakal, peugah lé Allah lam Al-Quran. Meuzikir nyan kan hana meucéh peulahé. Hana meucéh payah taduek geutanyoe tasimpang pakai ngon leukom, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Sira cang bawang nyan kan jeuet zikir sih. Qul huwallah takheun zikir nyan. Inna nahnu nazzalna dzikra. Sesungguhnya Kami telah menurunkan az-zikir. Zikir, awak geugai lam tafsir Jalalain, makna zikir Al-Quran. Al-Quran makna zikir. Sehingga takheun bismillah pun jeuet keu zikir. Bismillah, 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 bismillah. Nyan keu zikir. Lam kitab Uqudul Rijal. Sidroe ureueng inong, gobnyan meulamah ngon bismillah. Inong mi tugaih cerita rumoh.